Hola amigos, bueno, en este vídeo vamos a reparar una mesa de mezclas de la marca Numark. Bueno, concretamente esta mesa de mezclas pues me dijeron que no salía sonido, no sale sonido. Así que vamos a encenderla, vamos a probarla y a ver lo que hace. Vamos a arrancarla aquí detrás en el interruptor. Bien. Vale, ya tengo puesto unos discos para que veáis. Bueno, yo le tengo puesto aquí unos discos. Cargamos los discos. Bien. Cargamos este otro. Bien. Los discos se han cargado. Los dos. Bueno, vamos a arrancar una de las platinas. Esta, por ejemplo. Le damos a play aquí. Y vemos que está leyendo el disco. El disco ya se está leyendo. Vamos a volumen de CD. Este es el máster. Vamos ahí también. Ponemos esto en estéreo y esto en CD. Bueno, aquí el control de volumen para un lado o para otro. Y si os fijáis, el boometer está apagado. El boometer está apagado. Bueno, voy a conectarle, aquí veis un seguidor de señal. Vamos a conectar una pinza masa. Aquí. Vamos a conectar una pinza masa, por ejemplo, aquí. Y la otra pinza, vamos a mirar a ver si saca señal en el conector. No hay señal. Vale. No da señal de vida. O sea, el disco se carga y lo está leyendo perfectamente. El disco lo está leyendo perfectamente, pero no hay señal de salida. Y si os fijáis, no se enciende el boometer. Al cargar el disco y darle volumen, el boometer tenía que encenderse, ir al ritmo de la música. Y no se enciende. Esto es que algún problema tenemos por ahí, que se pierde la señal. Ahora lo que voy a hacer, voy a apagarlo. Voy a apagarlo un momento. Le damos aquí al interruptor. Apago. Si os habéis fijado, se ha encendido y se ha apagado. Bueno, esto nos da una indicación de que tensión de alimentación le llega al boometer, pero señal de audio no le llega. Así que vamos a abrir esto y vamos a ver dónde se pierde la señal. A ver qué es lo que pasa por ahí. Bueno, ya tengo abierto la mesa de mezclas. Como veis, los CDs están andando. Aquí tenemos todo el descubierto, las placas de los previos, del boometer, todo.
Aquí van las otras placas, donde van las placas de los potenciómetros de volumen, volúmetro y todo eso. Vale, entonces el disco los discos ya los tengo funcionando, así que vamos a mirar la señal en varios puntos para darnos una idea de dónde se pierde. Lo primero que voy a hacer es mirar si llega señal a al potenciómetro de volumen. ¿Vale? El potenciómetro de volumen es este que está aquí. Este que tiene estas patillas, esta y este. Este es un potenciómetro de volumen. Este es el del máster y este es el del volumen. Así que voy a mirar si le llega señal de entrada a este potenciómetro. Vamos allá. Bien, señal de entrada llega. Vamos a mirar en el otro extremo. Bien, como vemos, tenemos señal en el extremo del potenciómetro. Bueno, a partir de aquí tenemos que seguir el recorrido a ver hacia dónde va. Lo que voy a hacer, porque esta placa que veis aquí, esta placa, es la donde están los boometers, el potenciómetro de volumen, todo eso. Entonces lo que voy a hacer, voy a desmontar esta placa, voy a desmontarla, sacarla para abajo para mirarla mejor. Ahora ya sabemos que tenemos que señal de entrada le llega al potenciómetro de volumen, pero a partir de ahí tenemos que seguir la ruta a ver a dónde va. Para eso es mejor desmontar esta placa. Vamos a sacar la placa para afuera y seguir por donde va la señal y a ver dónde se pierde. Así que voy a desmontarla. Bueno, compañeros, resulta que he tenido que desmontarlo todo. He tenido que sacar todas las placas, la de un canal, la del otro, todo. He tenido que desmontarlo todo. Porque resulta que aquí donde están los potenciómetros, donde está el potenciómetro, cada potenciómetro lleva un circuito integrado, que está aquí. Esta hilera que lleva aquí es un circuito integrado, que corresponde, o sea, amplifica la señal de donde la salida de este potenciómetro. Es amplificada por este integrado. Cada potenciómetro lleva un integrado. Este es el de este, ese es el de este, este es el de este y este es el de este otro. En fin, que cada potenciómetro lleva su integrado para amplificar la señal. Entonces, el problema es que estuve mirando las tensiones. Estuve mirando que hay las tensiones en el circuito del integrado, en las patillas del integrado, y resulta que falta la tensión de más 12 voltios. No le llega la tensión de más 12 voltios. Y por eso se pierde la señal. De hecho, la señal llega al integrado, pero no sale. Y es porque no le llega tensión de alimentación. Así que he tenido que desmontar toda la dichosa mesa de mezclas para acceder, aquí la veis, he tenido que desmontar todo para acceder al sistema donde está la fuente de alimentación, que es ahí abajo. A ver por dónde se nos pierde la tensión de 12 voltios.
voy a desmontar esta plaquita, que es la de filtraje y es donde nos sacas las tensiones de alimentación, y voy a desmontarla para ver dónde está el problema. Así que, andando. Bueno, he conectado la fuente, ya la he sacado, aquí la veis, la tengo conectada, le he conectado una fuente de alimentación, esa que tengo ahí, y le he dado tensión. Como veis, ya la he sacado de ahí. Y bueno, he descubierto aquí el fallo. Vamos a ver. A ver si se aprecia esto. Es que lo estoy grabando con el teléfono móvil. Vamos a ver. Resulta que aquí, aquí donde está el conector de salida, esta pista que viene por aquí, va por aquí y llega aquí. Aquí tenía que haber tensión. Fijaros que no marca nada, 0,2 voltios. Pero en cambio, si miramos aquí, ahí tenemos casi 12 voltios. Entonces, aquí es donde se pierde la tensión. Y este componente que hay aquí es una pequeña bobina. Es una pequeña bobina, a ver si la veis aquí. Ahí está, va ahí abajo. ¿La veis? Esta bobinita pequeñita, esta que os estoy indicando, es donde está el problema. Ahí es donde se pierden los 12 voltios, los menos 12 voltios. Entonces voy a sacar esa bobina, que es una pequeña inductancia que lleva ahí. Voy a sacarla a ver si la puedo reparar y si no tendré que sustituirla por otra. Voy a retirarla y a ver si puedo arreglarla. Bueno, aquí está la bobinita esta, que está cortada. Esta bobina, esta que veis ahí, está cortada. Es una pequeña inductancia de unos 100 microhenrios que está cortada. Nada, no, lo que voy a hacer es sustituirla por otra. No voy a intentar repararla. Voy a sustituirla por otra. Así que vamos allá. Bueno, voy a sustituir la bobina por esta otra pequeñita que tengo aquí. Esta es una pequeña inductancia. No vayas a pensar que es un diodo ni nada. Es una pequeña inductancia. Es una pequeña inductancia. Es una pequeña inductancia que he sacado de esta placa de fuente de alimentación que lleva ahí unas bobinas. Y bueno, se la voy a poner en sustitución de esta. Así que vamos allá. Ya le he puesto la inductancia y ahora, como veis, aquí donde no teníamos tensión, aquí está la inductancia, estos dos contactos. Entonces aquí ahí tenemos los 11 voltios y en el otro extremo tenemos el voltaje. Y ahora
en el conector de salida, que es este. Aquí es donde no teníamos el voltaje y ahora tenemos voltaje. Bien. Bueno, así que voy a proceder a montar esta placa en el mezclador, en la mesa de mezclas, y vamos allá, a ver si funciona como es debido ahora la cosa. Bueno, ya lo tengo montado, está montadito, así que ya le tengo puesto también un disco aquí y otro disco aquí. Voy a encenderlo. Vamos al interruptor, este que lleva aquí en la parte de atrás. Bien. Vamos a ver si carga el disco. Bien. Bien. Damos la otra pletina. Bien, el disco está cargado. Damos aquí a este para expulsar el disco. Bien. Vamos para meter. Perfecto. Probamos con esta otra. Bien. Metemos. Bien. Ahora probamos esta pletina. Vamos a probar esta pletina. Le damos a play. Ya está leyendo el disco. Subimos el potenciómetro de máster. Ahí. Y subimos el del volumen del CD. Bien. Como veis, ahora ya enciende el boommeter. Al subir, fijaros, abajo, arriba. Ahora ya está funcionando. Está funcionando esta pletina de este lado. No os pongo la música por problemas de derechos de autor, así que lo dejo así, sin música. Como veis ya está funcionando, funcionan los dos canales. Fijaros cómo sube ahí el boommeter. Bien. Bueno, voy a apagar aquí esta pletina y vamos con esta otra. Damos a play y subimos el volumen. Bien, también funciona. Fijaros en el boommeter, también funciona. Pues ya está arreglado. Ya está arreglado. Ya está perfectamente arreglado. Bajamos, subimos. Bien. Como ya os digo, no os pongo música porque me vienen, para que no me vengan encima los de derechos de autor. Así que os lo dejo así. Veis que funciona porque el boommeter ya funciona. Cosa que antes, al principio veíais que no funcionaba el boommeter este. No recibía señal. Y bueno, el problema en general que tenía era esta inductancia que está cortada, que lo llevaba ahí en la alimentación. He cambiado esta inductancia por otra y asunto solucionado. Bueno, facilísimo reparar la mesa de mezclas. Bueno, un saludo amigos y hasta otra.